Бу эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Саха сиригэр халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ салҕанар. Билигин мууһу хараардыы үлэтэ барар. Сунтаар улууһун Кириэстээҕэр социальнай хантыраак көмөтүнэн түргэнник ситэр көтөрү элбэтэллэр. Саха сиригэр өлбөт үйэлээх полк үгэс буолбут көрүҥүнэн ыытыллыаҕа. Сүрүн тэрээһиннэр ыам ыйын ахсыс уонна тохсус күннэригэр буолуохтара. Киин куоракка анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа хорсун быһыы уордьанын кавалера Егор Татаринов кэриэһигэр боксаҕа турнир саҕаланна. 10 сыл буолан баран олох түгэннэрэ ситком толору киинэ буолан улахан экраҥҥа таҕыста. Саха сиригэр халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ салҕанар. Ол курдук бэлэмнэнии чэрчитинэн Өлүөнэ, Халыма, Бүлүү, Алдан, Амма, Ньүүйэ уонна Токко өрүстэргэ муус халыҥын кэбирэтиигэ тэрээһиннэри ыыталлар. Сэттэ учаастакка 4,1 километр уһуннаах мууһу эрбээһин уонна 85 учаастакка 819 га иэннээх сиргэ мууһу хараардыы үлэтэ барар. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр өрүстэр ортотунан нуорматтан биир-үс суукканан эрдэстэрин сабаҕалыыллар. Алдан өрүскэ муус устара хас да сыллаах орто болдьохтооҕор икки-түөрт суукканан эрдэ күүтүллэр. Муус хаайтарыыта ордук Өлүөнэ өрүскэ, Ленскэй, Хаҥалас, Нам улуустарын уонна Дьокуускай куорат тулатыгар, Бүлүү өрүскэ, Бүлүү улууһугар, Халыма өрүскэ, Үөһээ Халыма уонна Орто Халыма улуустарыгар үөскүөн сөп. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнэн Таатта улууһун дьаһалтатын оробуочай бөлөҕө ыаллыы сытар Чурапчы улууһугар үлэлээтэ. Икки улуус бу кэмҥэ ыкса ситимнээхтик үлэлэриттэн халаан уута куттала суох аһара улахан тутулуктаах. Чурапчыга сырыы туһунан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Таатта улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччы Руслан Захаров салайааччылаах бөлөҕү Чурапчы улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччы Рустам Данилов көрсөн күн торумун быһаарыстылар, Таатта сүнньүнэн үрэхтэр туруктарын, Ууттан харыстыыр тутууларга ыытыллар үлэ туһунан кэпсэттилэр. Мелиорация үлэһиттэрэ Чурапчыга биоһон Тааттаҕа сүрбэ үс ууттан харыстыыр тутууну көрөллөр. Икки бөлөх биир бастакынан Хадаарга баар Үрүҥ Күөл уутун таһымын тутар соруктаах 2024 сыллаахха тутуллубут гидротехническай тутууну көрдө. Онтон Чурапчыга Куоҕалыга баар ууттан харыстыыр тутуу 2018 сыллаахха алдьаммыт эбит. Никита Николаевич иһитиннэрбитинэн быйыл экспертизаны ааһыахтаах. Бу сооружение проектанан проегы бэлэм турар. Экспертизаны быйыл ааһыахтаах. Онтон дьэ хаччы көһүннэҕинэ дальше тутуллуохтаах. А так кини билигин бу уровены тутан турар состояние турар уонна бу күөлгэ водохранилище бутугун уровенын күһүн хойуккааҥҥа ити көстөр ол сифонной устройстволарын сифон ол турбаларынан уутун төһө кыалларын төһө ылар кыахтааҕынан барытын түһэрбиппит. Салгыы Чурапчыга киириигэ баар харыылаах гидротехническай тутуутугар тиийэбит. Манна тоҕус сыалай 2 мөлүйүөн кубометр уу хаһааныллар кыахтаах. Бу 1986 сыллааҕы тутууга өрөмүөн үлэтигэр мелиорация сүнньүнэн 34 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн матырыйаала кэлбит. Онон манна сотору дьоһун тутуу олоххо киириэҕэ. Бу сылдьан көрдөххө, Чурапчыга да, Тааттаҕа да хаар халыҥ элбэх. Бу күннэргэ халлаан хатаан, уутун-хаарын көтүттэҕинэ, дьон дьаахханар куттала суоһаабатыгар эрэнэбит. Дойдубутугар тиийэн иһин биир халгы оттон планнарбытын тупсаран биэриэхпит. Бу ситуацияны илэ харахпытынан оттон көрөн билигин планнары эбии эбии оттон хорудахтары эбии хоруктары киллэриниэхпит уонна уу кэлиитигэр этэргэ дылы 100% бэлэм буолуохпут диэн оттон эрэннэрэбит. Чурапчылары кытта иһин биир хэбэстэһэ олоробут. Биһиги икки улуус икки өттө көмөлөөн бу айылҕа тэбии көстүүтүн тэҥҥэ аһарыахтаахпыт диэн. Бу күннэргэ мелиорация үлэһиттэрэ Чурапчыттан Тааттаҕа кэлэн үлэлиэхтэрэ, улууспут гидротехническай тутууларын көрүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Республика бары оройуоннарыгар салгын олбохтоох судноларынан тиийии таһыы саҕаланна. Бүлүү өрүһүгэр муус устар 19 күнүттэн Сунтаар Уустье хайысханнан биир тайфун сылдьар. Бүгүҥҥэттэн Кириэстээх мииннэй кырдыгар суднолар сырыылара саҕаланна. Онтон муус уста 25 күнүттэн Үөһээ Бүлүү Хоро хайысханнан икки тайфун дьону тиэйиэҕэ таһыаҕа. Маныаха айан төлөбүрэ биир тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон Алдан өрүскэ муус устар 23-24 күнүттэн Кэскил, Мэҥэ Алдан хайысхатынан биир хибус уонна тайфун сылдьыахтара. Сыана икки аҥаар тыһыынча. тыһыынчанан быһылынна. Кангалаас Суотту ыккардыгар икки хивуһунан дьону 2 тыһыынча солкуобайга муус устар 106 күнүттэн туоратыахтара. Дойдуга социальный газтааһын тосхоло 5 сыл анараа өттүгэр саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 10 925 дьиэ-уот күөх төлөн утаҕар холбонно. Маннык үлэ түмүгэр республика Россия 5 бастыҥ үлэлээх регионугар киирдэ. Онтон быйыл Газпрому кытта холбоһуктаах программанан Өлүөхүмэ, Ленскэй, Нерюнгри оройуоннарын 5 бөһүөлэгэр газ киириэҕэ. Ону сэргэ республикатааҕы тосхолунан газовиктар Бүлүү өрүс хаҥас кытылыгар баар Үөһээ Бүлүүгэ улахан ситими тардан саҕалыахтара. Салгыы Ньурбаҕа тиэрдиэхтэрэ. Онон быйыл республикаҕа 1500 дьиэҕэ күөх төлөн турбата тардыллыаҕа. Орто Халыма улууһугар быйылгы дьылга улахан тымныылар түспэккэ кыстык этэҥҥэ түмүктэнэн эрэр. Ол курдук оройуоҥҥа 800-тэн тахса ынах сүөһү 2215 сылгы кыстаата. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Кэлэ. Тыа киһи киһитин быһыытынан оттон бэйэбит үүккэ эккэ диэммин иттэбин сүөһүнү. 75 саастаах Хатыҥнаах олохтооҕо Мария Третьякова быйылгы кыстыкка улахан ыарахаттары көрсүбэтэ. Ол курдук сайын устата аймахтар күүстэринэн кыстыыр от оттоммут, эбии аһылык да баар. Итиэннэ быйыл дьыл сылаас буолан биэрдэ диэн хотонноох хаһаайка этэҥҥэ күөххэ үктэнэн эрэллэриттэн үөрэн турар. Тугунан дьарыктаныахтаахпын. Сүөһүм суох буолан дьиэттэн тахсыбакка ытыахпын сөп буолла. Ол иһин сүрэбэт диэммин эспэтэ. Түөрт ынах сүөһүлээхпин, үс кууруссалаахпын. Ол онтуларбын көрөн-истэн таптаталаан, аһаталаан олоробун. Үчүгэй. Оттон аһыгар диэн бэчэллээбэппин да буолла син түбүктээх. Онтон Арҕахтаах Явловскайдара бэйэ бородууксуйатынан аһылыктаммыттара 30 сыл буолбут. Оҕолор эт үрүҥ ас дэлэй арааһыгар улааппыттар. Манна күн бүгүн түөрт төбө ынах сүөһүнү тэҥэ аҕыйах кууруссалардаахтар. Быйылгы кыстыкпыт этэҥ ааһан эрэр. Оппутунан тиийинэбин. Сүөһүнүн дьарыктаммытым 30 сыл буолла. Эт эрэ сиир оҕолор баллар. Балык иһибэттэр. Хотон кэҥэттэр киэлбэт иитэ баар. Отун кыйдахпын. Оттон сирбит мөлтөх. Сирбитин оҥостубаппыт. Өттөөн суох. Орто Халыма улууһа төһө да ыраах хоту буоллар, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар, нэһилиэнньэ манна ынах сүөһүнү, түөрэн туйахтааҕы тутар, түргэнник ситэр салааҕа эмиэ ылсар. Ол да буоллар сылтан сыл төбөх саана аҕыйыыр, тыа сирдэригэр хотоннорун саастаах эрэ өттүлэрэ тутан хааллылар. Элбэх хаһаайыстыбабыт эһиннэ, тэрээһиннээх хаһаайыстыбабыт. Үгүстэрэ билигин туох булан хаалла, личный подсобный хаһаайыстыба булан хааллылар. Үгүстэрэ иһин төһө кыахтарынан үрүҥ илгэ баар буоллун, бэйэ продукцията баар буоллун диэн дьоммут үлэли хамны сылдьаллар. Субсидия бытары эддэхэлэрэ булар үчүгэй буолуо этэ. Тиийии таһыы уже майга түмүктэнэр. Онон дьоммут горючай да ылыналларыгар вопрос, горючай литрэтэ 100-тэн тахса уже солкуобай буолан турар. Ити ол бу проезд ыарыырын курдук барыта ыарыы турар. Ордук хоту улуустарга арый эдде хаатар бүүһүн бырыһыаннарын субсидияны береллere буолар диэн. Быйылгы дьылга манна улахан тымныылар түспэккэ кыстык этэҥҥэ түмүктэнэн эрэр. Ол курдук оройуоҥҥа 800-тэн тахса ынах сүөһү 2285 сылгы кыстаата. Ону сэргэ манна Арктика оройуоннарыгар соҕотох улахан көтөр ферматыгар тыһыынчанан кууруссаны иитэллэр, олохтоох нэһилиэнньэни бэйэ бородууксуйатынан хааччыйаллар. Александра Хабытчарова, Орто Халыма. Саас чоппуусканы сымыыттан таһаарар табыгастаах кэм. Сунтаар улууһун Кириэстээх нэһилиэгэр олорор дьоҕус хаһаайыстыбалаах Евдокия Никитина бэйэтин күүһүнэн уонна дьулуурунан көтөрү хайдах харайарын туһунан кэлэр сюжеттан билсиэҕин. Саас кэлэн сахабыт сиригэр бу кус хаасыттан кэлэр кэмэ буолла. Маныаха бу Кириэстээх нэһилиэгин олохтооҕо Евдокия Аграфеновна хонуутугар бу номнуоттан бу кус хаас саҥа тоотой толору. Евдокия Никитина хаһаайыстыбаны тутан саҕалыырыгар социальнай контрагы туһаммыта. Бу көмөнүҥү кини бэйэтин дьыалатын арыйан 5 сыл устата эндэппэккэ үлэлээн көтөрү элбэтиигэ дьулуһан билигин хаһаайыстыбатыгар көтөр арааһын иитэр. Кус баар, куурусса баар, хаас баар, куурусса хаста боруодата баар. Кустар эмэ хаста боруода, үс хас боруода баар быһылаах. Хаастар эмэ боруода арааһа. Наһайыммын тыйбар. Мини зоопарк үлэлитэбин. Арааһыттан иитэ. Оҕолор кэлэн көрөллөр, били хайылы кэлбит оҕолор. Халлаан сылыйан оттон бу кус хаас таһырдьа тахсан көҥүл сылдьарын көрдүгүт. Аны бу кинилэр кыстык кэмҥэ бу дьоҕус хотоҥҥо хараллаллар. Бу манна оттон павлиҥҥа, бэл диэтэр бу эйэ холуубугар тиийэ бааллар. Манна куурусса араас көрүҥэ баар. Кинилэри харайыы, көрүү-истии уратыларын биһиги дьоруойбут толору баһылаабыт. Күҥҥэ биэһуонча сымыыты ылаллар. Таһымы тарааһын хомуйа сатыыбын, өҥүн арааһынан. Маннык. Манна манна шоколадная биллиэхтээх. Бу манна от күөх баар. Тыый, от күөх диэ. От күөх, маҕан, кремовай. Евдокия дьарыга элбэх кини нэһилиэккэ бастыҥ биэкэр маны тэҥэ рассада үүннэрэн атыылыыр, сайынын сир астаан нэһилиэнньэҕэ тарҕатар. Маннык дьоҕус барыыһы киллэрэн Евдокия дьиэ кэргэнин бүддьүөтүн тупсарар. Өссө тулаатыннар арбалааннаахпын. Быйыл аһаан курятник туттуохмаарар или туохтаан инкубаторскайда баларга дьоппускалардаан онто били туохтаахын били туоре Анал уоттаах. Анал уоттаах ипырдык инди курдук туораһатан таххарыны. Бу курдук бүппэт түбүктээх тыа сирин кэрэ аҥара үлэ үөһүгэр сылдьан ситиһиилээх буоллун. Ньургуяна Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Социальнай фонда элбэх оҕолоох ыалларга көрүллэр төлөбүрү ыам ыйын бүтүүтэ хаттаан көрүөҕэ. Бу туһунан үлэ уонна социальнай көмүскэл министрэ Антон Котюков иһитиннэрдэ. Бу сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн социальнай фонда хапсыбатах дьоҥҥо босуобуйалары сайабылыанньата суох хос ааҕыахтара. Дохуоттара 10 бырыһыаҥҥа диэри куоһарарынан сибээстээн биир кэлим босуобуйа ананар усулуобуйатыгар хапсыбатах ыалларга Саха сирин тиийинэн олоруу алын кээмэйин 50 бырыһыаныгар тэҥнэһэр төлөбүрү биир сылга ананыаҕа. Саха сиригэр өлбөт үйэлээх полк үгэс буолбут көрүҥүнэн ыытыллыаҕа. Бу туһунан республика Ил Дархана Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Итиэннэ республика олохтоохторун ыам ыйын 9 күнүгэр буолар хаамыыга кыттыһалларыгар ыҥырда. Дьокуускайга Кыайыы күнүгэр анаан Георгиевскай лиэнтэ, Кыайыы дьыктаана, тиэргэнинэн ыллыыбыт, өйдөбүл чүмэчитэ, Кыайыы түннүктэрэ аахсыйалар ыытыллыахтара. Республика киин куоратыгар сүрүн тэрээһиннэр ыам ыйын ахсыс уонна тохсус күннэригэр буолуохтара. Орджоникидзе болуоссатыттан доҕордоһуу болуоссатыгар диэри кэнсиэр итиэннэ көрдөрөр былаһааккалар, патриотическай былаһааккалар тэриллиэхтэрэ. Бырааһынньыктааҕы программа республика бары улуустарыгар былааннанар. Абый улууһун Муҥурдаах нэһилиэгэ олохтоммута 100 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр чэрчилэринэн Сыаганнаах сэлиэнньэтигэр Чирковтар ааттарынан Хотугу ойууннааһын духовнай киинин арыйдылар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Айхал Мечел! Айхал Мечел! Тускул! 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 Арчы дьиэтэ саха улуу ойуунугар бэйэтин кэмигэр элбэх кыһалҕалаах дьону эмтээбит, атаҕар туруорбут ытык киһи Константин Чирковка уонна кини кыргыттарыгар Матрёнаҕа, Александраҕа ананан тутулунна. Үтүө дьыаланы саҕалаабыт дьон Россия үтүөлээх тутааччыта Иван Полушкин уонна урбаанньыт Егор Макаров. Идиэн буоллаҕына туох буолуохтаах? Духовный центр диэн буолуохтаах. Не только уонна Мудаан иһигэр буолбакка, Абый улууһугар уонна кэнники кэлэр ыалдьыттарга кэлэннэр манна арчыланан, эмтэнэн курдук бараларын курдук буолуохтаах. Абый улуу кырдьаҕаһа Константин Чирков бэйэтин кэмигэр ыраахтан-чугастан кэлбит араас ыарыылаах дьону эмтээн, олохторун уһатан дьон-сэргэ ытыктабылын ылыан ылбыта. Олохтоохтор ытык киһилэрин, эһэккэлэрин аатын урут даҕаны, билигин даҕаны харыстаан бүөбэйдээн илдьэ сылдьаллар, кини сырдык аатыгар сүгүрүйэллэр. Бэйэм дууһабынан хайдах эле санаабынан Константин Иванович Чирков ытыктыырым бэрт буолан куоракка бараммын бу оҕонньорго суох эле өйдөбүлэ хаалларыахха диэммин куоракка диэммин мемориальнай дуосканнан 25 сылын ырааттыгар кини олорбут дьиэтигэр аҕаламмын манна туруорбуппут. Эһэккэ кыра кыыһа Александра Константиновна аҕатын сырдык аатын үйэтитэн, Сыганнаахха аҕыс кырыылаах дьиэни туттарар баҕа санаалаах этэ да, ол кыаллыбатаҕа. Кини ыра санаатын сыдьааннара олоххо киллэрдилэр. Наһаа ыарахан курдук саныыр этим мин ону. Манна кэлэн ол аҕыс кырыылаах дьиэ тутуллара. Ол эдьиийбэр, аҕабар, үһүөммүтүгэр барыбытыгар диэн баҕа санаалаах этэ. Нэһилиэкпэр хаал, именно нэһилиэкпитигэр, бу төрөөбүт сирбитигэр диэн. Кинити чугас табаарыстара, аймахтарбыт, мэлдьи аттыгар көмөлөһөр дьоно ону истэннэр стройкомҥа сразу проект оҥороннор Егор Петрович Макаров ити спонсордаан, спонсордар көмөлөрүнэн материал ылыллан, проект оҥоһуллан, материала барыта тиэллэн кэлэн, уурбут туппут курдук табыллан испитэ барыта. Суол тахсан иһэн, массыына көстөн иһэн, барыта кэлэн, уурбут туппут курдук тутуллан тахсыбыта. Александра Чиркова аҕата дьоҥҥо оҥорбут үтүөлэрин үйэтитэн хас да кинигэни таһаарбыта. Омук тылларыгар тылбаастаан Абый ытык кырдьаҕаһын киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрбитэ. Кини аҕатын дьон-сэргэ улуу ойуун эрэ курдук буолбакка, чулуу олоҥхоһут, талааннаах алгысчыт быһыытынан билиэхтэрин баҕарара. Саҥа дьиэ алгыһын сиэрин-туомун Виталий Очиров ыытта. Быйаҥнаах олоҕу түстүү турун диэн үрүҥ илгэнээн айах туттаҕым буоллун. Орой айхал! Орой айхал! Чирковтар ааттарынан Хотугу ойууннааһын духовнай киинэ Муҥурдаах нэһилиэгэ олохтоммута 100 сылын көрсө арыллыбыта ураты суолталаах. Туппут дьон баҕа санааларынан киин сүрүн анала диэн Чирковтар үтүө ааттарын үйэтитии, маны таһынан ким баҕалаах Сыаганнаахха кэлэн Арчы дьиэтигэр алгыстанан, ыраастанан, эмтэнэн бардаҕына Абый улууһугар туризм сайдыа диэн эрэнэллэр. Туяра Филиппова, Родион Кривогорницын, Абый, Сыаганнаах. Аан дойдутааҕы сир күнүгэр дьүөрэлээн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка ордубут тобоҕу туһаҕа таһаарыахха диэн научнай-практическай конференцияны уонна быыстапканы тэрийдилэр. Онно киин куораттан уонна улуустартан кэлэн айылҕаны харыстыыр саҥа ньымалары ырыттылар уонна эргэ матырыйаалтан оҥоһуктары көрдөрдүлэр. Кыһаннахха, дьаныстахха алдьаммыт абырахтанар, эмэхсийбит саҥатыгар түһэр. Холобур, адаптивнай үөрэхтээһин оскуолатыгар хордуон дьааһыктары кырыйан, силимнээн, аатырбыт Титаник хараабылы, Эйфель башнятын уонна да атын оҥорбуттар. Арабтар зданиялар хаам улахан зданиялара Бурж Халиб диэн. Маны буоллаҕына биһи уже үс сыл оҥордубут уонна уһуна буоллаҕынан икки аҥаар метр. Бастаан аты эмиэ планнаабыппыт, руһуйдаабыппыт, хайдах буолуохтаан историятын көрбүппүт уонна буоллаҕынан эмиэ материалбытын бэлэмнээн бараммыт эмиэ сыһыаран улаатыннаран таһаардыбыт. Тулалыыр эйгэни харыстыахха диэн баччыымы Анна Никифорова ис санаатыттан өйүүр. Тиит хатырыгын бытарытан, үлтүрүтэн баран, оргуттаҕына бороҥ өҥнөөх кырааска буолар. Онон таҥаһы, тириини сотор, өссө хатырыктан чэй өрөр эбит. Онтон оргутан иһэн баран кини опилкатын бырахпакка эрэ бу маннык туһаҕа таһаарыахха эмиэ сөп. Бу үстэ оргутуллубутун кэннэ холуур хатырык маннык хара өҥнөнөр. Кини балана холуур бу органическай добавка курдук почваҕа үүнээйигэ куттаххына буорун үрдээн сахсархай структурата тупсан кэлэр. Кырдьык да сатаатахха, ылыстахха, ый ыһыаҕа курдук ыһыллар бөх-сыыс өрөһөлүү мунньуллуо суох этэ. Ону Мөрүтээҕи натуралистар станцияларыгар таба өйдөөн, бытыылка хаппахтарыттан оонньуурдар толкуйдаабыттар, пластик ыстакааннары кырыйан, кэрэ киэргэлгэ кубулуппуттар. Бу биһиэхэ үс одуванчик, биирин стакан, пластиковый стаканчиктартан оҥоробут, кырыйабыт, деревянный шпажка сыбыыбыт. Онтон пеноплекс ыламмыт манна анньан биһэбит, онтон уже дальше гыннахпытына одуванчик буолар. Сири-уоту киттиппэт туһуттан дьон быраҕыллыбыты туһаҕа эргитэр үөрүйэхтэнэн эрэр. Бу оҥоһуктары буоллаҕына биһиги сыл аайы оҥотторо сатыыбыт. Дьон өйүн-санаатын, фантазиятын кинилэр оҥорор туохтарын барытын көрдөрөөрү. Уонна били этэбин эһиги үчүгэйи оҥорон аҕалыахтааххыт диэн. Холобура атыыга барар курдук диэн. Оля охтуоду дохуоду диир буоллахпыт диэн. Балысханнык сайдар үйэҕэ айылҕаны араҥаччылаатахха эрэ, тыынар тыыннаах эстибэт быстыбат дьылҕаланар. Ол иһин аныгы ньымалары туттан, ыраастык хомуйуу уонна маннык сырдатар тэрээһиннэри ыытыы суолталаах. Оксана Устинова, Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Киин куоракка анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Хорсун быһый уордьанын кавалера Егор Татаринов кэриэһигэр боксаҕа турнир саҕаланна. Күрэхтэһии байыаннай үөрэхтээһин 100 сылыгар сөп түбэһиннэрэн Саха кадетскай интернат оскуолатыгар тэрилиннэ. Киирсиилэр сааһынан арахсан хас да ыйааһынынан ыытылыннылар. Күрэхтэһиигэ Хаҥалас, Чурапчы, Нам, Горнай оройуоннарыттан, ону тэҥэ Дьокуускай спортивнай оскуолаларын уонна кулууптарын иитиллээччилэрэ кытталлар. Күрэхтэһии үс күн устата барыаҕа, муус устар 24 күнүгэр полуфиналлар буолуохтара. Онтон муус устар 25 күнүгэр көрөөччүлэри финальнай киирсии күүтэр. Саха боксатын таптааччылары сарсын спорт бырааһынньыгар «Битва за контракт» турнирга күүтэллэр. Бүгүн турнир кыттыылаахтара ыйааһыннааһын түһүмэҕин аастылар, итиэннэ спортсменнар бэйэ-бэйэлэрин тургутан көрдүлэр. Манна саҥа саҕалааччы эдэр спортсменнар аатырбыт бөҕөс Айаал Лазарев Москва бэрэстэбиитэлин Игорь Зайцевы кытта күөн көрсүөҕэ. Итиэннэ сүрүн болҕомто Узбекистан биэс төгүллээх чемпиона Бургут Хаджибоев уонна Михаил Варламов тула буолуоҕа. Противнигым Узбекистан биэс төгүллээх чемпиона, еще и соперник от бою к бою. Онтон соперникпыт күүрэн күүрэн көрдөрү күштээх сопернигим билэбин. Хастан еще бой көрдөрөм диим. Бу эдэр уолаттарга улахан толчок буолар. Маннык еще бу бүтүн Россията проект айбыттарыгар олорго үчүгдүк кыйдахтарына дальше эми контракт батыхтара диэн эрэллээхпин. Саха сирин ыччат футбол хамаандалара Уһук Илиҥҥи ыччат футбольнай лигатын турнирын саҥа сезонугар бэлэмнэнэллэр. 16 саастаахтарга хамаанда саҥа састааба бигэргэннэ. Онтон бу иннинэ оонньообуттар 16 саастарыгар диэри бөлөххө таҕыстылар. Бастакы көрсүһүү ыам ыйын ортотугар Владивостокка буолар. Онно республика сүүмэрдэммит хамаандата Хабаровскай кыраай бэрэстэбиитэллэрин кытта көрсүөҕэ. Быйылгы сезоҥҥа барыта сэттэ күрэх ыытыллыаҕа. Ол иһигэр биир Саха сиригэр былааннанар. Биһиги бу таһдьа таххаммыт активнай фазаны хаалаатыбыт дьарыкпытыгар. Уолаттар хибэһи халгыҥа тахханнар билин сүүрэллэр, көтөллөр, улахан объем ылаллар. Ол кэнниттэн кыратык дьарыкпытын хамнатыахпыт. Иннинэ непосредственно где май ортото. Онно уже көтөн тиийэммит Хабаровскайдаргыттан кытта оонньуубут. Уопсайа сборнайбытыгар примерно 65 уол киирэр. Хайрын сборнайыгар. Онно тренерский штаб. Оннук буоламмыт төрдүнчэ киһи буоламмыт биһи Дальний Восток кириэһэ дьоммут атын хамаандаларыттан Ону тэҥэ Дальний Восток хамаандалара биһиэхэ эмиэ бу Туймаада стадиоҥҥа кэлэннэр биһи домашний оонньууларбытыгар кыттан ылаллар. Уон сыл буолан баран олох түгэннэрэ улахан экраҥҥа таҕыста. Муус устар 103 күнүгэр сериал толору киинэ буолан улахан экраҥҥа киинэ бары театрдарыгар көстүөҕэ. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Дууһам ыллыыр куруук көрүү ырыатын тыллартан саҕаламмыт олох түгэннэрэ бастакы сериятын Саха сирин олохтоохторо өссө 2014 сылга көрбүттэрэ. Хартыына эдэр ыччат бары көрсөр түбэлтэлэрин комедия нөҥүө кэпсээбитэ. Ол курдук дьоруойдар таптал, үөрэх, үлэ ыарахаттарын бииргэ көрсөн, уһун суолу ааспыттара. Быйыл доҕордуулар остуоруйалара салҕанар. Сериал каддар оннук хабыллыбакка бүппүтэ дьэ. Историята. Историята. И он сыл кэнниттэн, бириэмэ ааспытын кэнниттэн Оны көрөччүлэр көрдөһүүннэн ВК диэн страница бар бар этэ онно онно ынырык элбэх комментарий кэлбитэ ол кэнниттэн онно хайдара токуйдаабыппыт уонча сыл ааспыта курдук улен хайдара полный полнометражный киинэйин таһаарыахха наада диэн хайаабыппыт Ол хаҕана кинилэр оҕолор бу студеннар диэбит курдук. Ата билигин буоллаҕын уже Асты уже улааппыт дьоннор сааһырбыт дьоннор оҕолоохтор диэбит курдук. Уон сылааһан сериал дьоруойдарын кытта артыыстар бэйэлэрэ да улааттылар. Аны туох баар ыарахаттар ордук уустуктук көстөллөр, атын саҥа боппуруостары таарыйаллар. Сюжет ортотугар икки сезон түмүгүнэн холбоспут Алик уонна Саина дьиэ кэргэнэ. Ти олох кэрдиистэри бэйэтэ аата да этэ сылдьар олох түгэннэрэ диэн. Ол курдук олох түгэнэ хас биирдии киһиэхэ уларыйа турар, ким эрэ ыал буолар, ким эрэ туох эрэ дуоһунаска улааппыт, үлэлии хамныы сылдьабыт диэн ол иһин бу олох түгэннэриттэн бу уон сыл иһигэр туох уларыйыылар буолбуттарын диэн именно бигэргэтэр киинэ. Уон саастаҕа дии бастатан туран, онно буллаҕына уже олоххо даҕаны били туох уларыйдаҕа дии сыһыан. Ол иһин буллаҕына оттон ол туохпутун иинааҕан бар сценарийбытын ин ээ барахсаппыттар туохпут оруолларбыт улааппыттар эбит бэйэбитин кытары диэбит курдук үчүгэй баайдык бут эмиэ киирэн хаалбыппыт оруолбутугар. Саха көрөөччүтэ таптаан күүтэр дьоруойдара Алик, Дима, Ньургун, Лена уонна Саина экраҥҥа хаттаан 10 сыл ааспытын кэннэ олохторо көстөр. Хаддар үсү чэпчэки бааты барды дии хоһоп уруккубун ханаан кэллибит оннотон барта чэпчэки бааты барда онно барда бэбит табаарсыы буоламмыт чэпчэки. Олох түгэннэрэ бу Саха сиригэр бастакы ситком. Булатовтар бу уустук жанры киллэрбит режиссердар. Күлүүлээх сериал киинэ буолан тахсарыгар да жанртан улаханнык тэйбэтэ. Күллэриэхтэрэ, надеюсь, табаарыстарым. Дима оннаалик. Киинэҕэ курдук, олоххо курдук наар бэһиэлэйдэр, наар такие на позитиве наар күллэрэллэр дьоннор изучает добро. Хартыына куораттааҕы киинэ тыйаатырдарыгар муус устар хүрбүөйүс күнүттэн көстөр. Дьоруойдар дьылҕалара хайдах уларыйбытын көрүҥ, олох кэрэ түгэннэрин көтүтүмэҥ. Диана Антонова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.